Get the point. Take a step forward. Anya kwanyome te babere ngobalete. Bachoke. Nyoyo mbugo sinya. Ayo kaleta babere woga no malembe. Nani ndagara tuli konyora. Ekiagera ulio ndako bukankwara gera ruguru no ulio bukankwara gera maate ngoro jo jandegeta bara basa. Niwe. Nayo jandegeta. Omugake gera nari geria omugano oye igona arora abwate myaka 78 years namba gwa kigera ngase ukuya goteba ngo monte myaka gukora asubo suwenze nereri erenga alafu plus bonus ya myaka erenga 10 mwaka mekuba amefanya kazi hakika na kitu ambacho ni cha furaha. Kuna kanisa hapa, so ni kumaanisha kwamba amefanya kazi hadi wakati ambapo Mungu aliona ni vizuri akaweze kumpumzisha kutoka kwa dunia hii. Lakini nayo nitagire tumanyanga bogimobo ntoliko menya miaka mengi na garo taliko menya miaka menge ige minute ngaki ense yetali se ito ngorutora togende naenda maene amokombera kirolie kiagera omwana gako iburwa akugwanse asobosyo bwense kikeli abangina bakora bono omwana oyo manyaga kolera ngiakora gakora ki igakora alera atalere ti baba ngakima bakora mwatuleka gosebono mwakongonta gosebono ngimotageta akole okolera nokuya alo okolera nokuya abane yaya okolera igo nokuya oraro omonto okolera igo namolemba bwate gose nobororo igo mwana wakolera gocha asobosyo bwense wakati analia anakaribishwa katika dunia ya shida. Kina mwamororanga kei musamba mwaye osora waro yasa yes obekini na bengo bomboli obo bosini ni obo manu mbwanje sana akara kamboli kara kasini ninga gakororokana ngaliakaya okoguno kabeka bolere kararo osora wana yasa yes lakini mneko na kokina na kusadiki na mmoja watu nabo wakati mtoto anazaliwa anakuwa mtoto mzuri mrembo anaonekana mtoto ambaye anakuwa katika njia nzuri buya akolere tabuya okokina ke obo muisege osora wana yasa akabo muisege aba murabata aleke nyule kimono osubana bana yansaye bamulira bokko tali bayo egera balire bokko igonga yago chimuywete tajiti boye araba tajiti boye bamatera osubana bunamo ngole bana der danga gokumyo konene genesio karuga nkase ino mwigwete sane inu kale mwaye gwete kale mate yao genesie kabano gokumya osubana gokumyo konene jeresi wasadiri igata chieti equation yako na byoro yabo ekiagala malikago tebanga na twanya bantu ega tebanga elinya saga teba taibu ya omondo yabe na gyabano nyasaye weka aga matongera makonye igo manyago ko na gosuka igo kwarule stage yo kuiborwa wache stage kurukunga nero ye kinyangi okwaruka nokore na kende nokere katika birabo kogo sukate ekienige ko na kolera da gosege ko na kohera onyangu atumie tete nikia ochinga kikia gwenerete wano ochaga koba chema jajiuza kibaya hajafanya namna gani Waswahili wasema hivyo therefore every step that man can lose kereke tambo keromo untakomenya neganetie oire chingaki kokora achievements gete otachi goleti engakinere gochokoba too late onyenenga kiyoko nyoma gatabu kya omorandi esatoke bunga gamego debanga kerege ndogere nse yankere na gerege nenga kiyaye enga kiyoko iburwa nekola daginero nenga kiyoko kunekola daginero no nyambe kuboga kuiburwa na kine toroma muromu ya ohenge chingu gora debya bana bakabasa abakona gwiston tatontia bakona gwimji mwanto mwantareria mbatebe ngababa mbono mujagete
bono mojagete naendo obogimo botabo chageti obochoke bono oborosi bono emiaka nkoerere mati muna bono ngole chandande sana nganyoru konyoma mnanyole tu ekinda iwanja kwane obogimo mambo arambanda bande take maruira agacha bunde bukandia nale koronga tinkoba moyo igonga na gwake hesabu enyomo tili yange nje kiagara ngo nyoma njenku ingongoja gutigera musubati yo bande. So therefore ngara irake ndararora afya bunego korakia bana wase bune kungira ono ngajanga nyoma nyolirake naendeke koneke gachike kaba ande tukatene nake tutaranyora abana emyaka 5 mongira gachaka question maki mumaiti muno kumukuna mukora abolia akabolia akarosa karaboli nyasaga ajaga tokonya kanyoro umwana at the age of 35 mwana one nyaroka ya nentangani 35 bande bagote barayo beginning at 40 35 36 37 38 40 kakati kabere mbwataka mwana bono kale class 1 ne miaka ya chire 40 na class 1 oroje miaka 40 na nega sinko litaya kinde miaka irenga Dalio stili abarandi na botura ngosukuri kutura kasenje tuwa sometole magotu ya kapa 65 ono beka ngonya bono kinde 40 something 80 gabo okay 80 gabo okay plus akamwana buja kere kwa kasomiri ga ikirenga ki karabe buya mwaka kioroje karabe miaka irenga karabe takoba 20 go plus 48 go miaka irenga iko imagine ngo litaya ngenderete gokora ki abara gosomia. And that is why we always tell watu tunawaambia enga kinero gutugutabona ego chago ikuko yinyura ebintu bire gwatakire gukora bono okona gochiesa no namuramba lengora mabira bakona gwakoboche bakabutukoboche oikire miaka 20 oboche 21 oboche 22 oboche 23 oboche tata nonyane amangana ye family tata geti korora. A time shall come my brother and my sister utakumbuka huo wakati na utakuwa it will be too late. And that is why I always tell young people ya kwamba it's good to make families early. Buyago chake family mapema. Egere kwa allowance miaka 10. Ama tukongo chale miaka 10. Naona baise kama mugola bwesmanta smante ndo ngamba ona moga keroche ama ete kuni na buyaki buonyo ngamba akumete ekene gosobolimo. Moyo tere sani yo nyuri muna nakidete ka makumete. So therefore, even there is a time that you need, understand that there is a time and a season for everything. Baba banga Ranyana baba kambalengo na gotevia. Make sure you have done what is good for your children, because somebody said a man's success is not counted on how much wealth he has accumulated. Abasomi lagotebanga obo wibo monto mboliko barua asenibo arosiria sobo sobo, but a man's success is counted on what kind of family the man has brought up. You going to get it? You get a get a gorosigo. Amate. Obo mubone amate. Naenda banonya kuanyole tabatoke. Tema chuchini. Onyangwa somete. Somi umwana. Korumukia. Tachanse. Egere mambia umwano ya. Sometimes I cry. Asinale ngo etana nyoro muga komogotu. Unabona nara asinale somewhere. Omuga kara omogotu. Tabete bantu. Ogotise tabwati nguru bona agosoka likuriria yo ikaranso ona okorangana ngechingi gati ngo echingi goma tene siringi agogosaba ndo saba ngekorokoro gati omonto yuroje nkale ngarasame, and therefore put your investment now asabana. Am I speaking to someone? Okwanirando muntu
beka investment saban. There is time and for everything. Igochinga kinchiro. You take your time. Onyanga kiacha ne nyoma. Onyanga kiacha no soma. Onyanga kiacha lokoro sema genda rochaka. And I have come to realize ya kwamba abantu bakababa bui mbali bagoro kulisi kitekazi. Lisi kitekazi igona ki? Lisi kitekazi. Omwana muno minto bitrisi inkola kora twale ngoba koleri. Ekena nyote nere bwe pamba achire. Tekora sekara sana. Sometimes ukura mokumile what kind of woman is this? Ekana ajagete bwe pamba achanga vana vana. Kumalido ba MC. Kumali mwejo baba. Amasacha yakana igo sipi nuchoete. Abantu aba bategeze kibese igamatukaya nochoete. Egentango getie kemoneke agateba abwasa abasacha bale nanje nango korage barabasa. Ora lena ngora sekanga ne mheshimiwa seka sana. Ora seka sana kama mulinga mheshimiwa ababa nkwa minute. Naende tell mundu ulingira isi. Akisimama amesimama. Naende there is something I learned from him from her. Na so medege ntugetenga onye go tagete go skubo gumuboso. Keligia chumo tugo kora. Gekole otige koba ikerdali bantu bonsi. Wala komo ya sige ntogo kora. Bosubona bana yasai. Yes, onye joto giachire kora, aje kora. Unabona gana tegete ko ende school Uganda, mulisi omana chitaka ndebinga ya. Chibese ngobwate. Abadeti bwate no nesiringi. Akambuli chibesa, onye tubwate no nesiringi. De chibesa chiabasacha bande, ose mere tichire mbebuko. Na chiyotegete uchire school. Obe tikapo tibuanga agande tikatibuanga kanisa pi, wonyange pi. Lakini egento ge Kongo kiekemo omotuone na injino muomo. Ngatebe skuru nero nkogenda ekiagere mero manko. Nyasa adabano nzari as I entered mana jagete skuru. Itukundi na zere tuku skuru ngane fisi paka benga batiki skuru. Ekise kemongero nyasa nkolete ntiba so mana always testify nga kokwa mwire ko kolege ntu nyasa iga kolete njirinde ngao wechuria ngache skuru ndolire shiringiri bu 20 njiko kora matemwa egera na chanka na ika nkalera naende ngaenda sobo inabwa tata na mama ngatene na gatigati ngaswa kolera ngakenye tata na mama bale ko bamoyo kangana gende skuru weyega lakini nkaigwe gendo ganda wo lazima ye kole carry your bag and go to school ngakira ande lingire daga wa ande ngenda mokie bag get to school ngojigo kunomo buko kanyora nsiringi ya musini jiro paka Buganda ne shiringi jiri wibere igorega jimbolete irenga jimbolete 1950 egando na kolete kaimoke gentike kola gusukuma iga kaimoka ngachakesa bahari igombo 1920,000 plus 19 igon 21,950 chimbolete sorry na so kire gangire daga ngoji koikaze gete nyoro mudiko ni ndo wandenga pastor ga yugucha kama wandeka akiri kwa kolete umuchango na chete ga kimia tate jiaberere ngama ya wotiri boganga ikomo jigete ngasonga no gusaba lirina sabira na kolire bagande biragera ngama tetiri koragera egento goko ngo bagande bonye kwangire koragera 150 ejunywera soda njira ire ngaji abere ngatiri boganga ngo ikase gete nganyoro monge na getura iro oraire isikubuye aigweta maumivu no mogi no mo Pentecostal PH ngama kwane baba mujona ndai wa pastor tinyu tibuya gakinjo sabero manyako genda ngagenda ngakoro gosabo kwenge kerna goro gosabo kwenge agande pastor musobonya sai to ko genda busa akanga 150 jamerenga ngatiri mbogango ikamagena omolisi nalo guru kwa chei akamboli pastor nga yugo chingama tebe ya ne skuru ngogenda kamenya guru akamboli fiskuru engwanya le fis ngama tebe tinyoreti agaru agande bono lende ngamateti kanga enda chiko device semester akanga shiringi 500 akanda bitingi kikisumu jaberere njisho tiko batanta ni mwete ngaruanga genda bosongo nakora abo muya sabantu negentekia omolisi ketenkanyora wetu omolisi ketena kolete kurusedi so bagande pastor akina kuligiria matuko atutale gwanjoje osabere tu oche kagenda bona buhaya ngakoro sabalia taraja moja taraja mbili matalia garangira nigocha agantebili bwina bego kikambara kibesi yabererenga comment ajira ozanjire comment kagenda
Kisumu nara onetinyanya Kisumu na bete broker egendo gego de ngotago etai chiro okwa ni broker chiamino orolenga kichigerete bakondora bagotanga broker pasto chire rero tuli kogenda ogo turanderia bagakaganga chieso nkale kabate binu beke biru kabwate njiri ngajaka no muntu busa ngaba oborori bunanya san konyete kurwa sebe chandembe nene bunanya san rwanderira sobogima liringo na gukwana ngaroba ngenegete bakobera beria mariga abantu gankara bakonyegerwa kiro monta koleteka ngateki tata advantage ngabatebyo manye tumurandi karandirie natageze sadaka omadekero monta bwata mariga kera bwata mariga na madeka sako rushiko buruko Mwandago joga bale mia moja, 500, 200 patendo vitoro ko chikobara nganyora chabira shilingi 3,500 siamente lo sinjiri ko menda njibe chinwe tiragira baba kamanya kurwa lenda ngake hesabu wairire ngaingo cha karak koro mochibumo ngakekerera kolegerera iki nara bete umuga konyanga kebatingalise chombe for 10 years naende namenyeteka kamega so therefore ngalengera libono chisi Kisumu tinko gendeka ngaingo chibono tiganyimuke ngandeka kamega ndalero egere manya kogenda kumbe nyasa ukunda kona ikai kabuna alengo mororo akambuli Africa ninga yukurwa kama debi anko asenguru ngale ano madoko bobekera ni bwanko bobekera ni bwanto wachukutumbe byase Ruanga matayona ijengeni ya igwa mbugana nale gochia igwa najitenga ndo borandi kiagara kwasa nona ruwalete agande kendo nyasana okonye tenga matebya agande nayo wote ko ndo borandia kongo wakanire fees kama debi wera wisas nerenkiale taliye wera wisha yes so ngarara abo mambia kangeli buna 500 akamanya gonde bigenda mpesa ngo kolero baganda kama tebya Ante bigenda uchigo cha ninyole kiranda kunyole ningotumira lakini buna 500 ejigole transport ngomenda jire ngo sijiro ngomenda ya gali oli Kisumu ngoiga Kisumu road block musikali yokombwata nasi betu muchibi lakini yokombwata no musani tu asometa ko miskuru yemo kirasi ekemo nare komo kobere chinotsi nero nkobere chinotsi Karuanga maboli nga ya choni nga yokongira agasoka okomboli aya ningo tikagwe pulitani nga to manyete aya choni to obe Mariita na ya yewa akambwata tukachaka kurashuguna tukasukusani yabugo agante bono tuliko genda togende buone tukaenda obo tukoko gamba ngiro jenda mugambi utatigatingo mugambi unanjandegete usona bana yesaya I just talked to him ngama tebe bunu mabombere to bokongo mambi agaswa ikwizibangi akanga chiringi chiri wisano gatambo kangaenda Buganda moyi wiki ekera yara mugakolia onyango kebatia gantoberere 15,150 ngakole skulu yane naende ngakora matem nganyora chibeso chiri chinyinge go Itania echina hatagete wana banyasanje nataka banga whatever that your hand finds to do kekole no mokyu na yende tikakuri jiri abantu bagoteba na nena tete abantu bandika omuntu gakone gukorama okorama koli gokobo gosesendia ekerora akire mwana gomenya baba nabanyasa ekerora akoleki omuntu gakorama ekuno gosesendia okora oyo mwana arojaga na kuruterwa magena omuntu akomacha magena kurubuwa yego chiwoye omocha olierokira osangereria magena aliyo nyatumbe kona sigete agasangereria gatumbe kona nyuma ye myaka 5 amagena gali omugako olinya saka mokonyo mochanga embureka kurura kurogole kareta boya agachora bunego na gugurura obeko mochanga oliamo akagora simiti atumya magena ali akarose foundation yenyumba yae But there is time when Jesus, when Yafao itago to tangana sekiri kitambukiro. Engaki ya obwate yetumiye buya. Lakira mulikira tabanga there is time and a season for what? For everything. Kama ni wakati wako umefika, kimbia. Wacha tikakuna kuemengera, tikakuna kuirira, tikakuna kolera ntimbwa tikende, tikakuna kolera apana ekongye. Enseje gugwe ekongya omanya komenterwa. Na kegora nataka kutebia familia yaba yomugaka amefanya kazi yake na raba ali mubara aba ali mubaba onye mugaka takoleze meremo
ya alifanya kazi nzuri. Bona oyo mwakuyo na ero gwenere tike bungo kerike ko tabana arwani desegire ngaki na alendire geregieki na agacheru geregieki hegutwa umongi no muya akurwa nesegingia na kemungo kerike kerika gokwete igokore role ngaki ole moyo. Focus on your family. Ligere lia bana ba ubuna bale. Ligere lia mogako ubunale. Ligere lia kenyoro keino buna kede. Na ende tika kominyoka buni kenyoro ge kominyoka. Abasubati bale ba gonsekia. Ogo che kenyoro ge kwenga na ero buye kanike kenyoro ge. Na ero chaka kokore ge bana chaka kwenga. Kabita bauti. Change your family. Ikaranza nyasao itugaro botambe na enda aro agokonya abantu baye ekera abantu bakumurangiriya. Wanabanya sae lakini hata banga ikemungo keligeo tabanga na arwandi lesegire ngaki na akoli legeregiek na agachi legeregiek na alendi legeregiek okwena na agachi legeregiek egutwa. And by the way ekeruba ngete bintu bya ubuya ne myaka egoika murabone ige myaka 80 nyago chogeta abana buyuka babika buya investment bagakora buya nando mugako muya noyo gotigira abana kindi murabona ngora cyane kandi giyagara mama ona tata batutigiritaale abwate chingagia aleko cya gotokonya aligia male igatubikiro agatutigiiruru bono ngo strain ase mama atakire gokora na tata mbakoreti bone epide timunando muromo nene na hende munatwaragirire tigwe inkole gitata aleko cya gokora inkole kiane inkole kiabana bane. I stretch a lot, and that is why abayibuli abamora na aleko basabanga nyasaba konye tigira wana ba okende ba mintu achia mtoto wako kitu awe ane mwishimi wana muna ole ganya sawa konyere nyora jana abana nyoko bwate yo 4 wosebono dimaidi gosimfamba nuko badala kindimaidi sebale batatu ake sabu egero mwana gerabe ira manene tacha go strain mono anyanaga bole makama gorase na baba ko muiseke tiga ko mutika na agenda aligalia marogoroke na jeto steward wiki ngaraba gikoyo barabako bagwatobolemo iko bagwatera bakaba iseke igako barabana bonsi ekiagara na bagotebanga oyo nabarachira gwire mbuga gobe usobana bara ya yes libagaho cyo cyandeka aira no bole muwa yakore gento banga ngati gento getegaga mwana getega no mugakumuja naje alogorokereria abantu ekerore moyo tarakwa onyamale mokobwate orokereria otigonya ne monga ya onkeigo okwenda kwatanga tigana kuriere gekiagere gukora ngokolete nguru kogwikire myake menene choke egere ukuya abantu bale bagukwa maskani babwate niro lakini ekera kule ekera tacho ogete familia yaye abantu baragachumubere mochari baragenda ibina umno bosoku anya kwanyoma te babere ngobalete bachoke nyoyo mbugo sinya ayo galeta babere woga no malembe none ndagara turi konyora ekiagera ulio ndako bwankwaragira ruguru no ulio bwankwaragira maate ngoro jo jandegeta bara ya ni bale nayo jandegeta so echoke panga maisha yako ukimabonto liko menyama tuko egera nyasaye kago tukutumuka kurwa sobo sibwenze turare una chiro tokanyugo cha kwa Yesu ya kabiri. Get the point. Take a step forward.